Seadh, a bheil sibhse deiseil? Bidh sìos. Right. Uill, a-nis, dè tha ceàrr? Uill, càit an tòisich mi? Tha mi a' dùsgadh agus tha mi a' smaoineachadh, right, okay. An-diugh, tha mi a' dol a bhith a' dèanamh rud diofar. Rudan math. So, tha mi ag iarraidh a' dèanamh rudan ceart, a' dèanamh an t-saoghal nas fheàrr. Ach tha mi an-còmhnaidh a' smaoineachadh gu bheil esan a' dèanamh rudan ceàrr. Ceàrr? Ciamar a tha mi sin? Dè tha thu a' ciallachadh? Uill, aig an toiseach cha robh e cho dona. Bha e an-còmhnaidh a' fàgail an teas air gus an robh an taigh a' ròstadh. Bha esan a' cluich cairtean gach oidhche, gu h-àraid air Latha na Sàbaid. A' cluich an fhidheall aig àm sam bith. Ach a-nis tha e nas miosa. A' briseadh uinneagan, a' goid càileagan, fiù 's a' cur an taigh air teine. 'S cha mhòr nach eil e a' feuchainn an t-saoghal a chur ceàrr. Tha e diùltach. Ach aig amannan tha na rudan a tha e a' dèanamh a' coimhead gu math spòrsail. 'S tha e buartach orm. Right. Agus thusa? Agus thusa, na tòisich. Chan eil mise a' dèanamh cron sam bith. 'S e esan a tha a' cur milleadh air an taigh a tha seo. Na dèan sin, na dèan seo. Ionnsaich a' chlàrsach an àite an fhidheall. Cuir sìos a' chailleach. Na gabh grèim air an t-saoghal, na gabh spòrs sam bith. Esan 's na pearly whites aige. 'S e an-còmhnaidh a' dèanamh rudan math. 'S e dìreach gu robh mise dona bhon a rugadh mi. So, ciamar a tha an dàimh aca ag obair? Uill, tha mise a' cumail cùisean sìtheil. Tha mise a' cumail cùisean beòthail. Mar a tha gobhar. Nas fheàrr na asal. Uill, chan eil fàileadh grod agam mar muc. Dùin do bheul. B' fheàrr leam a bhith mar muc na bhith mar perfume counter ann an Debenhams. Amadan gòrach. Ha! Tha fios agam gu bheil thusa, ach dè thumsa? Right, stad, stad, stad! Stadaibh, agus suidhibh sìos a-rithist. Mas e ur toil e. Suidhibh sìos. Tha fios agam gu bheil e doirbh obair ri chèile, gu h-àraid nuair a tha sibh gu tur eadar-dhealaichte bhon a chèile. Ach, mar a tha fios agaibh, dithis agaibh, tha deagh is droch nàdar anns a h-uile duine. Feumaidh sibh obair ri chèile airson an dàimh seo a chumail ri chèile. Nise, chan eil mi a' dol a bhith ag innse breugan idir, ach tha tòrr obair agaibh ri dhèanamh, an dithis agaibh. Is mar sin, tha mi ag iarraidh ur faicinn a-rithist. Mar sin ceart gu leòr. Gee whiz. An-dràsta.